Nyɛmimɛi kɛ nyɛmɛi, be eshɛ. Tsi obɛŋkɛ. Mikɛɛ tsi obɛŋkɛ. Nɛgbɛ wɔshɛ, nɛgbɛ wɔyaa, nɛgbɛ wɔshɛ, nɛgbɛ wɔyaa. Tsi obɛŋkɛ. Maŋbii, miiba nyɛ fɛɛ nyɛdɛŋ manye. Miheɔ miyeɔ akɛ Okpelejeŋ efee wɔ duromɔ. Otsi eya foi he eba nina wɔ. Nyɛnyɛmi yoo Naa Shɔmɛ nɛ. Tsi obɛŋkɛ nifeemɔ nii nɛɛ ni wɔkɛmiiba nyɛshia lɛ. Ŋmɛnɛ wɔbɔ mɔdɛŋ wɔtsi wɔbɛŋkɛ wɔnyɛmi nuu kɛ wɔnɔ fɛɛ nɔ ni ebɔ mɔdɛŋ yɛ bɔɔlutswaa mli. Mikɛ bo fɛɛ wɔtsa yaa ni wɔkɛshwie faa hiɛ. Mɛɛ mishra o, miifo he maba nɔ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, be eshɛ. Tsi obɛŋkɛ. Mikɛɛ tsi obɛŋkɛ. Nɛgbɛ wɔshɛ, nɛgbɛ wɔyaa, nɛgbɛ wɔshɛ, nɛgbɛ wɔyaa. Tsi obɛŋkɛ. Yoo, maŋbii, nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nyɛmɛ mi. Ni ŋmɛnɛ ebaaŋɔɔ tamɔ taami. Be bɛ tsɔ kɛha wɔ. Ŋmɛnɛ wɔbɔ mɔdɛŋ wɔtsi wɔbɛŋkɛ wɔnyɛmi nuu Laryea Kingston kɛjɛ Nungua nii amli. Minyɛmi, wɔmiikpee bo kɛmiiba Tsi Obɛŋkɛ nɔ. Oyiwaladɔŋŋ. Ee, otee. Nyɔŋmɔ duromɔ ye. Ee, wa ebɔ mba ee. To baafee tɛŋŋ? Wɔmiibɛŋkɛ nii lɛ fiofio. Nakai. Ofainɛ kɛ mile bo akɛ Laryea Kingston. Ofainɛ namɔ ji Laryea Kingston? Laryea Kingston ji mɔ ko ni epapa jɛ Teshie, shi emami jɛ Ga Mashie. But he ni emami jɛ tuuntu ji Senya Berekum kɛ Kokrobite afã. Okay. Minaa ji Kokrobite manyɛ, mɔ ni etsɔ esɛɛ. Ni be fioo ni ho nɛɛ. Shi afɔ mi ni atsɔse mi yɛ Ga Mashie. Yɛ Ussher Fort, jɛmɛ afɔ mi yɛ. Okay. Lɔ mida yɛ Jamestown jogbaŋŋ. Dani mishi kɛba mitsɛ sɛɛ ni mihiɛ fã. Ni miye afii 17. Ni mishi kɛbaje mipapa masɛi yɛ Teshie. Shi atsɔse mi yɛ Ga, afɔ mi yɛ Ga, atsɔse mi yɛ Ga jogbaŋŋ, Ussher Clinic jɛmɛ ji. Mitsɔɔ akɛ Bukom boy ji bo. Bukom boy ji mi waa. Otsɔɔ, okɛ sha sha do. Akɛ onyɛmi ji Richard Kingston lɛɛlɛŋ. Olele. Olele. Minyɛmi onukpa ni. Mipapa bi, shi wɔ fɛɛ papa kome ba solo mamimɛi. Wɔ papa lɛ hu eshi akɛ jogbaŋŋ, etswa bɔɔlu jogbaŋŋ. Nakai. Wɔ papa etswa ha Accra Hearts of Oak first. Dani eshi ni ebatswa ha Accra Great Olympics hu. Etswa national team lɛ hu jogbaŋŋ, lɛ goalkeeper, lɛ hu goalkeeper ni. Lɛ hu goalkeeper. Lɔ kɛ obaana nyɛmi lɛ ni emɔ bɛ. Ekɔ kɛjɛ jɛmɛ. Ni Accra Hearts of Oak nɛɛ ni owie nɛɛ, minu akɛ otswa bɔɔlu yɛ jɛi. Mitswa, mi hu mije shishi kɛjɛ Accra Great Olympics dani. Dani mishi kɛba Accra Hearts of Oak. No mikɛ mipapa tsake, mipapa eje shishi yɛ Hearts, agbe naa yɛ Oli. Mi hu mije shishi yɛ Oli, agbe naa yɛ Hearts. Okay. Ni oje bɔɔlutswaa shishi lɛ, mɔ fɛɛ mɔ, oyɛ nɔ ko ni okɛfɔ, oo, team nɛɛ ni miitao mabote mli. Ani no mli oyɛ, blɔfo baakɛɛ dream team ko ni no mli otao oya mli? No mli lɛ, eji, mi ji mɔ ko ni wɔ fɛɛ wɔje nɔ. Mɔ fɛɛ mɔ le akɛ Ga Mashie lɛ akotoku ji nɔ ni, akotoku ji nɔ ni mɛi, ni ji atsulɛ nɔmɔ. Boxing lɛ, no ji nɔ ni Bukom, Jamestown bii fɛɛ, no ji first klɛŋklɛŋ sports ni mɔ fɛɛ mɔ, gbekɛ fɛɛ gbekɛ sumɔɔ ni mɛni, efee. Ni agbɛnɛ hu lɛ wɔyɛ gbekɛbii komɛi hu ni ona akɛ akutso fɛɛ akutso, mɔ fɛɛ mɔ sumɔɔ ni etswa bɔɔlu. Shi mi lɛ ni efee tamɔ afɔ mi awo bɔɔlu mli hewɔ, miyasumɔ bɔɔlu lɛ fe boxing lɛ. Ɛhɛɛ, ni minumɔ lɛ, emɔ ha Accra Hearts of Oak dani eba Olympics. Dani emɔ ha national team lɛ hu. Lɔ ni yɛ afã, kɛ wɔmiitswa bɔɔlu tamɔ gbekɛbii ni aje nɔ ni atswa bɔɔlu kɛnyiɛ street lɛ nɔ kɛ nibii lɛ. Mɔ fɛɛ mɔ yeɔ odase akɛ oo, mibɔ mɔdɛŋ. Fiofio, aahu dani team ko yɛ, fire service. Ni ji mɛɛ, mɛɛ nɛkɛ? COTT team yɛ fire service, ni ji early 90s mli, early, late 80s. Oblɔfo baakɛɛ amɛ discover bo. Amɛji mɛi ni ji COTT team ni yɔɔ jɛmɛ, atsɛɔ amɛ Me and You Babies. Okay. Coach ni yɔɔ jɛmɛ atsɛɔ lɛ Coach Jani, etsɔ esɛɛ. Nyɔŋmɔ ajɔɔ lɛ, ale he fɛɛ he ni eyɔɔ bianɛ. No lɛ ji mɔ ni kɔ bɔɔlu lɛ ŋmɛ minanu nɔ jogbaŋŋ akɛ oo, owula nɛɛ, obaanyɛ otswa. No ani mawa bo ni ona nii nɛɛ. But klɛŋklɛŋ wiemɔ, sane ni obi mi lɛ ji akɛ, miyɛ minɔkamɔ akɛ oo, team ko pɔtɛɛ ni esa ni matswa. Ona nii nɛɛ, anɔkwale, afɔ mi kɛwo football nii nɛɛ mli, weku mli. No ni yɛ afã, miitao matswa, ni matswa lɛ jogbaŋŋ. Agbɛnɛ hu, colours lɛ ni owo lɛ, ni ji red, gold, green lɛ ni owo lɛ, national team, national team colours lɛ, ekã mitsui nɔ waa akɛ kɛji matswa bɔɔlu lɛ jogbaŋŋ, yes, kɛji Nyɔŋmɔ fee mi dromɔ ni afɔ nine atsɛ mi akɛ miba, miyatswa maŋ, no ji colour ni miitao mawo jogbaŋŋ ni Nyɔŋmɔ dromɔ naa, ekã shi. Ekã shi kwraa, ewa. Shi kɛ fɛɛ mɛi fɔɔ wiemɔ akɛ bo lɛ, oshaaa body yɛ park nɔ kwraa. Kɛ otsui gba onaa, no owie nɔ ni gba onaa. Oto gbɛ. Hewɔ mɛi kɛ bo, ani anɔkwale ni? Ona akɛ je lɛ mli lɛ, mɔ fɛɛ mɔ kɛ nɔ ni Nyɔŋmɔ kɛha lɛ kɛba. Ona mɔ ko yɛ ni ekolɛ kɛji sane ko ni sane wie, mɔ ko yɛ ni ekɛbaalɔgɔ shi. Ona, dani ebaawie. Mɔ ko hu yɛ ni be ni ena lɛ nakai eyaa lɛ. Ona, no efeɔ mɛi komɛi akɛ bei komɛi nakai ji bɔ ni miyɔɔ, miyɛ too straightforward. Ona, kɛ mi nɔ ko yɔɔ lɛ. Ona, ni agbɛnɛ hu, sometimes hu, ejɛ tsɔsemɔ. Ona, ejɛɔ he ni oda yɛ, kɛ nibii, tamɔ klɛŋklɛŋ ni miwie lɛ. Akutso mli ni mida yɛ, kɛ ohiɛ wa, abaashishi bo. No ni miyɛ bɔɔfamɔ nɛkɛ, no mli mida yɛ, no agbɛnɛ hu ni mishi akutso lɛ mli po diɛŋtsɛ, efee tamɔ nakai la yɛ mli, ona, kɛ otiti mi nɔ, esa ni matse nyɔmɔ, onu shishi. Ani nakai tsui lɛ ni nɔ mli egba onaa fioo lɛ, ani ewa bo aloo eba bo shi? Oo, bianɛ mɔ lɛ, misumɔɔɔ mawo mɔ ko mɔ ko ŋaa ni nakai subaŋ, because bei komɛi kɛji miwie akɛ oo, nibii komɛi ni mifee, ni sane shikpɔŋ manyɛ maŋmɛ mitsui shi ni mawie lɛ jogbaŋŋ. Bei komɛi misane yɛ mli shi the way ni maya lɛ kɛkɛ, the way ni maya lɛ kɛkɛ ya etee, ɛhɛɛ. Miwieɔ nakai shi recently, ni sɛɛ ni meet onukpai, especially mɛnɛ, ɛhɛɛ, minukpa ni ha mi nitsumɔ, ni ji blɔfonyo ni atsɛɔ lɛ Tom Vernon. Ni bianɛ mikɛ amɛ tsuɔ nii Right to Dream Academy. Ni bianɛ mikɛ amɛ tsuɔ nii bianɛ. Daa gbi ni mikɛ lɛ miigba sane ni makɛɛ oo, sane shikpɔŋ mana tsui, mina tsui yɛ nibii komɛi amli ni yɛ miishɛɛ yɛ nɔ fɛɛ nɔ ni mifee yɛ bɔɔlu. Wɔkɛ miibo toi lɛ, ni tsɔɔ akɛ ewa bo. Yeah, to me, tsui lɛ ewa bo yɛ he ko. Nibii komɛi ni sane shikpɔŋ mana tsui ni mikɛto gbɛ jogbaŋŋ, ona. Misane yɛ mli shi kɛ fɛɛ kɛkɛ, eyaŋɔɔ. Mina wieɔ wiemɔ ko, mina akɛ, kɛ okɛ mɔ ko miibi lɛ, kɛ omli fu. Kɛ fɛɛ nakai onyɛŋ okɛɛ lɛ nɔ ko. Ejɔ tsɔsemɔ, ena tsɔsemɔ yɛ, no, no. Ona akɛ shi. Jeee nɔ ko ni ehi. Ona. Ehi. Ɛhɛɛ, shi lɛ hu ekɛɔ mi nɔ ko akɛ shi. Ekolɛ ajije nakai yɔŋ ko lɛ, mishɛŋ, eni mishɛŋ hu. No nɔ fɛɛ nɔ ni ba. Ehi. Bianɛ coach ji bo. Aloo mimale? Coach. Ɛhɛɛ. Hewɔ kɛ mɛi ni o-coach yɔɔ nɛɛ ni ji obii lɛ, eko miijie nakai subaŋ kpo eha bo lɛ, mɛni okɛɔ lɛ? Oo, miguɔ lɛ. Miguɔ lɛ ejaakɛ shi esa ni wɔ fɛɛ wɔna akɛ wɔnyɛ wɔkpele mɔ fɛɛ mɔ, because jeee akotoku ni. Nakai. Ni agbɛnɛ hu lɛ, jeee mɔ kome too tsuɔ nakai nitsumɔ, mɛi pii. Nakai. No obaana mɛi slɔto slɔto, amɛyɛ subaŋ slɔto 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 ni eba ekome ni. Agbɛnɛ hu lɛ, team ni. No team lɛ, esa ni onyɛ okpele mɔ fɛɛ mɔ. Ona, no subaŋ solo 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 jɛ he fɛɛ, as a coach lɛ, nɔ ni pɛ ni mifeɔ pɛ ji, ma make sure akɛ nɔ ni blɔfomɛi tsɛɔ akɛ management. Kwɛ mi, miba mabi bo akɛ namɔ ji coach? Kɛ akɛɛ coach lɛ, Yinɔ bii ni ŋmaa exams, mɛni mikɛ gbekɛbii anɔ miiba. Kɛ akɛɛ coach lɛ, namɔ ji coach? Coach ji mɔ ko ni esa ni enyɛ ehiɛ mɛi komɛi ahiɛ, etsɔse mɛi komɛi. Ona, ni amɛ fɛɛ ewa amɛ, ni nɔ ni yɔɔ amɛmli lɛ eje kpo. Ona. Aloo kɛje kpo. Nakai. Mɔ ko yɛ ni ekolɛ nɔ ko yɛ emli shi lɛ enaaa. No ebaajɛ bo coach lɛ, ni obaana tsui lɛ, ni obaana. Kɛ ota shi ni okwɛ gbekɛ nɛɛ oo, be ni etswaa bɔɔlu lɛ, bɔɔlu nɛɛ, ebɔ mɔdɛŋ waa. Bei komɛi, kɛ oje shishi obaafee bo akɛ shi oo, otswaa, defender ji bo, ni ji odamɔ sɛɛ. Shi kɛ o-meet coaches komɛi, ni ekwɛ bo aahu, ebaana akɛ be ni otswaa bɔɔlu lɛ bo, ole akɛ shi odamɔ sɛɛ. Shi kɛ mikɛ bo wo nɛkɛ gbɛ aloo nɛkɛ gbɛ, nɛkɛ gbɛ. Agbɛnɛ hu lɛ coach hu lɛ, enitsumɔ hu ji esa ni enyɛ ejaje mɛi fɛɛ kɛyashɛ he ni esa ni team lɛ ashɛ. Ona, nitsumɔ ni atsuɔ, esa ni anyɛ ana result, ni tsɔɔ akɛ esa ni anyɛ ana he sɛɛ. Nakai, coach miishɛɛ namɔ ji awo goal. Awo goal. Ni e-win ni. Dade lɛ ehia, ni dade drop. Ehaa omiishɛɛ ko teɔ shi yɔɔ mli akɛ team lɛ ni hiɛ nɔ nɛ. Shi gbi ni abaawo bo hu, te ona lɛ tɛŋŋ? Oo, gbi ni abaawo bo lɛ esa ni onyɛ okpɛlɛ nɔ. Because nibii etɛ pɛ yɔɔ mli. Obaawo, abaawo bo. Kɛkɛ nyɛfee draw. Shi esaaa ni bo woo lɛ baafa. Ona. But kɛ okwɛ coach nitsumɔ hu lɛ, coach sɛɛ, so far as ni nɔ ni mitsɔɔ nyɛ, ni nyɛtee park lɛ nɔ, ni nyɛmiifee no nɔŋŋ, nyɛmiifee no nɔŋŋ, mitsɔɔ nyɛ akɛ oo, nyɛ move nɛkɛ, nyɛya nɛkɛ, nyɛya nɛkɛ, nyɛya nɛkɛ, nyɛya nɛkɛ. Bianɛ coach nitsumɔ etsake. Etsake tsɔɔ akɛ shi bianɛ, tamɔ kɛ abaaje bɔɔlu lɛ shi kɛjɛ sɛɛ, esa ni mɔ fɛɛ mɔ ale he ni ebaadamɔ kɛ nibii. Kɛji mikɛ nyɛ tee park lɛ nɔ nyɛyatswa, ni mikwɛ, ni nɔ ni mikɛɛ nyɛ akɛ nyɛfee yɛ training, ni nyɛmiifee nakai pɛpɛɛpɛ, ni opponent lɛ hu, taflatsɛ, amɛsaa amɛ, mɔ fɛɛ mɔ miitsɛ Nyɔŋmɔ. Ni minɔ counter enɔ, ni mitsake nibii amli, ni still lɛ, opponent lɛ, amɛ, nakai gbi lɛ, amɛkanya amɛfee mibii lɛ, esa ni ma accept akɛ oo, manu shishi akɛ oo, ŋmɛnɛ mitee faa shi nɔ ko yaaa nɔ. Mitee woo shi lɛlɛ nɔ ko yaaa nɔ. Ona, esa ni onu shishi, kɛ oba shia, obatsa mɔ ta shi obajaje amɛ kɛ nibii kɔkɔ tee ko, ejaakɛ nibii etɛ ji nɔ ni yɔɔ mli. Ni mina minu he akɛ shi, be ni wɔdara ko, o-sign contract ko kɛtee Libya. Ni Libya contract lɛ, oyatswa afi kɛ fã. No ko sɛɛ ni oba. Mɛni ba? Libya nɛɛ sane nɛɛ, kɛfee misumɔɔɔ ni miwie etsɔ, because ni agbɛnɛ hu ehi akɛ esa ni mawie. Koni gbekɛbii ni baa, amɛkɛkase nii. Ɛhɛɛ. Ona akɛ wɔmaŋ ni wɔyɔɔ mli nɛɛ, team ji ni yɔɔ Ghana, amɛshika sane bɛ ŋwɛi tsɔ. No gbekɛ fɛɛ gbekɛ ni yaaje nɔ, etsui ji esa ni eya maŋsɛɛ nii nɛɛ. No kɛji teams ni yɔɔ maŋ nɛɛ mli yaabɔ mɔdɛŋ ni amɛfee team nibii jogbaŋŋ. Ni sɛɛ nɛɛ po, minaanyo Stephen Appiah, shwane nɛɛ nɔ po, e-send mi video ko akɛ gbekɛbii komɛi ni amɛka yɛ Ethiopia, ni amɛmiifo akɛ shi esa ni mɛni, akɛ amɛba shia kɛ nibii. Yani mikai time ni mitee Libya kɛ nibii, nakai nɔŋŋ, Meteors yatswa tournament yɛ Libya. Ni Nyɔŋmɔ duromɔ naa team lɛ na mi yɛ jɛmɛ ni amɛsumɔ mi. Nakai time lɛ mitswa Olympics. Ni mibatee. Shi ni mitee lɛ, contract ni mi-sign kɛ nibii fɛɛ, amɛ-pay mi. No, mihi jɛmɛ fe, mi-sign 3 years. Shi mihi jɛmɛ 6 months kɛ sɛɛ ni mina. Ejaakɛ amɛna bo gbekɛ. No mli obɛ manager? Lɛ nɔ ni ba, no mli Adeko Kaji, mɔ ni manager, lɛ ji mɔ ni e-transfer mi kɛtee. No, mihi jɛmɛ aahu, mi 6 months kɛ sɛɛ ni mitswa bɔɔlu fɛɛ ni nɔ ko eyaaa nɔ. No eba lɛ akɛ mibawo foi kɛtee Ghana embassy lɛ ni amɛbawa mi ni mɛni, miba shia, shi anɔkwale nibii amli ni mitsɔ, ewa waa, ewa waa diɛŋtsɛ diɛŋtsɛ. No, mawo gbekɛbii fɛɛ ŋaa, kɛ oya he ko lɛ, ona tsui. Ɛhɛɛ, no kwɛ nibii amli jogbaŋŋ dani kɛ obaaya ni. Yoo, maŋbii. Wɔkɛ wɔnyɛmi nuu Laryea Kingston gba sane. Ni sanegbaa eŋɔɔ tamɔ ta mli. Naa Shɔmɛ, ŋkɛɛ ŋkɛbaaha bo, ŋkɛha bo fine. Miifo he shra o. Maba, mabi Laryea Kingston akɛ shi, ani Bukom shihilɛ ekɛtee maŋsɛɛ lo? Miifo he shra o, maba. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, be eshɛ. Tsi obɛŋkɛ, ŋkɛɛ tsi obɛŋkɛ. Nɛgbɛ wɔshɛ, nɛgbɛ wɔya, nɛgbɛ wɔshɛ, nɛgbɛ wɔya. Tsi obɛŋkɛ. Yoo, maŋbii, nyɛyiwaladɔŋŋ akɛ nyɛmɛ miitee miba. Ni dani wɔbaaya, mibi wɔpapa Laryea Kingston akɛ shi, Bukom tsɔsemɔ kɛ maŋsɛɛ nɔ, ani ewa lɛ lo? Yeah, tamɔ mawie akɛ enyɔ fɛɛ ewa mi. Because kɛ mawie Bukom nɔ, no ji nɔ ni baawo bo hewalɛ. Hewalɛ. Ni obaanyɛ odamɔ nɔ fɛɛ nɔ naa. Because mɔ fɛɛ mɔ le akɛ Bukom lɛ, jɛi shihilɛ bɛ. Ekã shi. Ɛhɛɛ, ekã shi. Ekã shi kwraa. No beginning ni agbɛnɛ mi bosses ni mikɛkpe kɛ nibii in my career. Bei komɛi kɛ miwie akɛ oo, mifee nɛkɛ, esa ni mana tsui ni sukuŋ mafee lɛ nɛkɛ, amɛkɛɔ mi akɛ ekolɛ no ni wa mi po ni mishɛ, ni mishɛ. No, ni tsɔɔ akɛ eshwamɔ yɛ mli. Esaa mi hu. Esaa bo hu, yeah, in a way. Esaa mi in a way. Ni, because wɔnitsumɔ lɛ, ebɛ easy. Ebɛ easy kwraa. No, sometimes obaanina problems komɛi. Ona, ni kɛ obɛ tough. Jwɛŋmɔ etsi, eda. Obaa quit. Ni ji yɛ Ga mli. Obaatsi ofɔ̃ afã. Ɛhɛɛ. So, no ewa mi. No ewa mi waa. Ni eba lɛ nakai, otee school fioo. Ejaakɛ ni miba nɛɛ mina akɛ owie blɔfo. Blɔfo ni ŋmɛnɛ mli yɛ biɛ, obaadi dã. School lɛ nɛkɛ, minyɛɛɛ matsɛ akɛ mitee school tsɔ. Ejaakɛ shi, wɔ fɛɛ wɔle he ni atsɔse wɔyaa kɛ mishia po ni afɔ mi, ɔshafo tɛ no na ŋshɔ. Okɔ tu nɔ, oyɛ ŋshɔ naa. Onu shishi, mimami, mifɔlɔi bɔ mɔdɛŋ waa, amɛtsi mi kɛtee fioo, mitee Amazing Grace, migbekɛbiiashi. Shi minyɛɛɛ magbe naa. Bɔɔlu lɛ miye gbɔmɔ tsui. Obi ko miitswa bɔɔlu? Mibi onukpa. Etswa bɔɔlu, eyɛ Ghana. Eyɛ Ghana. Mɔ ni nyiɛ sɛɛ hu, lɛ hu mina akɛ eyɛ nɔ ko fioo. No, school lɛ, mikɛ mijwɛŋmɔ eŋmɛɛɛ nɔ tsɔ. Ona, ni mɛi ni mikɛje nɔ, ni amɛkɛ amɛjwɛŋmɔ eŋmɛɛ school lɛ nɔ fɛɛ, egba amɛnaa. Mi lɛ Nyɔŋmɔ fee mi dromɔ. Ni gbɔmɛi ni mikɛ ebɔ amɛ kɛ nibii lɛ nɔ, kɛ obaana ni miwie blɔfo yɛ TV lɛ nɔ kɛ nibii lɛ. Gbɔmɛi ni mikɛ ebɔ fioo fioo, ni agbɛnɛ hu lɛ, nɔ fɛɛ nɔ ebɔɔɔ mɔ. Ejɔ he ni okɛ ojwɛŋmɔ baafɔ. Nakai. Ni street lɛ nɔ nɔŋŋ, ekɛ mi, mikɔ wawa. Ona, efee mi gbele akɛ esa ni mawie. Efee mi gbele akɛ esa ni agbɛnɛ hu lɛ, yoo ni mikɛ hi shi hu lɛ, lɛ hu etee school. Ejɛ Osu. Ejɛ mami. Ejɛ Osu mɛi ba biɛ. Yoo ni mikɛ hi shi hu lɛ, lɛ hu taflatsɛ. Ele ehiɛ fioo. Ɛhɛɛ, no, ni mikɛ lɛ kpe, blɔfo sɔŋŋ ekɛ mi wieɔ. Mile po akɛ shi ejɛ Osu. Atsɛɔ lɛ Dinah. Dinah Awoku Odonkor. Odonkor, eshia gbɛi. Eshia gbɛi Awoku. Yoo. Ni mabi bo sane akɛ shi, blɔfo baakɛɛ, what are your regrets? Onu mi shishi, akɛ shi, ŋmɛnɛ kɛ ota shi, akɛ Laryea Kingston, oje one, nibii, oh, nɛkɛ nii nɛɛ mifee lɛ nɛkɛ, ŋkwɛ mifee lɛ nɛkɛ. Te onaa lɛ oha tɛŋŋ, kɛha yinɔ ebii ni miiba, amɛnyɛ amɛkɔ. Klɛŋklɛŋ, jɛmɛ lɛ miwie nɔ ko akɛ shi saji komɛi baa ni esa ni shi kɛ ma handle lɛ, mana tsui, yana tsui kɛkɛ, tsui kɛ nibii kɛ misane yafite kɛ nibii. Eko nɔ ji mi football sane ni miyana yɛ Egypt, 2006 African Cup. Nɔ ko ba yɛ park lɛ nɔ, ni esa ni shi kɛ ma handle lɛ Ejaakɛ naa ko webii lɛ miitsi bo fioo, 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 fioo. Ɛhɛɛ, yana tsui ni, miyatsi mɔ, mɔ hu tsi mi. Ni eba lɛ akɛ ashwie wɔ fɛɛ kɛshi park lɛ nɔ. No hewɔ ni minyɛɛɛ matswa 2006 World Cup lɛ. No ji nɔ ko ni, like. Shi football lɛ mli ni miba, mina juromɔ nibii yɛ biɛ nɛɛ. Mina goal of the season. Kɛ nibii yɛ biɛ, juromɔ nibii enyiɛ nɛkɛ ona? Oh, jeee fɛɛ nɛɛ ekomɛi yɛ inside. Kɛjɛ migbekɛbiiashi fɛɛ, coach time mina medal ji. Mina medal, Milo Games. Wɔwo gold medal. Agbɛnɛ hu, national team ji hu, mitswa kɛjɛ gbekɛbiiashi, gbekɛbii amli aahu kɛkɔ ŋwɛi. Under 17, mitswa. Under 17, mina bronze yɛ African Cup. Ni atee World Cup lɛ, ni ana silver yɛ African Cup, ni ji yɛ World Cup. Under 20 hu, mina gold yɛ African Cup, ni World Cup lɛ, quarter finalist. Agbɛnɛ hu, juromɔ nibii lɛ pii. Ni mikɛɛ feeling lɛ, te tamɔ tɛŋŋ ni nɛkɛ Serbian coach nɛɛ, e-disqualify bo ni eha ni oyɛ nɛɛ, te ona lɛ oha tɛŋŋ? Mi nɛkɛ 2006 lɛ, mile akɛ shi ekolɛ, ofɔ ya. Ɛhɛɛ, suspension kɛ nibii lɛ ni gba minaa. Shi 2010 ji nɔ ko ni minu shishi kɛbashi bianɛ. Mitao mijalemɔ lolo lolo kɛbashi bianɛ. Nɔ hewɔ ni amɛjie mi yɛ mli. Shi blɛblɛ wɛ minu shishi kɛmiiba. Mina he ni ejɛ. Ɛhɛɛ, mina he ni, shi ekolɛ, minyɛɛɛ ni maya World Cup ni mitswa. Shi ekolɛ, coach. Manyɛ maya World Cup as coach. No, nɔ fɛɛ nɔ ni baa, ehi. Wɔbaada Nyɔŋmɔ shi akɛ wɔyɛ hewalɛ ni wɔya lolo lolo. Ni be ni oje shishi lɛ, namɔ kɛfɔ ohiɛ pɔtɛɛ akɛ mɛni mi nɔ, mikwɛɔ lɛ tamɔ your role model? Be ni miyaje shishi lɛ, be ni mije shishi ni mida ni mihiɛ mifa kɛmiiba, be ni mitswa coach fɛɛ, no mli lɛ, player ko ni atsɛɔ lɛ Ablade Kuma. No mli lɛ atsɛɔ lɛ Sabato, akɛ lɛ gbɛi po wo mli. Because mɔ fɛɛ mɔ kɛɛ mitswa tamɔ lɛ. Sabato naa, enyiɛmɔ mli po kɛ nifeemɔ po lɛ tsɛ. Kɛ damɔ mifuu dɛŋ ni eta bo lɛ nɛkɛ. Ofainɛ, kɔmɔ camera oha mi. Yinɔi ni miiba, pii miitao amɛfee tamɔ Laryea Kingston. O up and downs fɛɛ, wo amɛ ŋaa oha mi. Anyɛmimɛi Gamɛi, ŋaawoo fioo pɛ ni yɔɔ kɛha gbekɛbii fɛɛ ni miiba, ni amɛtaoɔ amɛtswa bɔɔlu, ni amɛshɛ shɔŋŋ. Klɛŋklɛŋ, esa ni onyɛ ona bɔɔlu lɛ etswaa, jeee bɔɔlu pɛ, nɔ fɛɛ nɔ ni otaoɔ ni ofee, esa ni ona emiishɛɛ. Jeee akɛ ekolɛ okɛ mɔ ko yɛ akutso mli, ni efee, ni Nyɔŋmɔ duromɔ naa, ehiɛ lɛ hewɔ, obaakɛɛ oya ni oyafee. Esa ni ona ona suɔmɔ ko kɛha passion for the job. Nitsumɔ ni o-choose akɛ oyafee, ona nii nɛɛ. Ni agbɛnɛ hu lɛ, okɛ ohe afɔ shi. Mɔ fɛɛ mɔ ni ole akɛ shi eyɛ ohiɛ yɛ nakai nitsumɔ mli lɛ, ni obo lɛ toi. Nɔ fɛɛ nɔ ni ebaakɛɛ bo lɛ, wɔ fɛɛ wɔle akɛ abaawo bo ŋaa moŋ, shi bo ji naagbee mɔ ni baa accept. Ni okɛ ohe afɔ shi, ni obo onukpai ni amɛtsɔ ohiɛ momo toi. Agbɛnɛ hu lɛ, wɔnitsumɔ, esa ni onyɛ ona ejɔɔmɔ jogbaŋŋ. Esa ni oye nii jogbaŋŋ, ni onyɛ owɔ jogbaŋŋ. Nɛkɛ nibii nɛɛ fɛɛ ehia, as an athlete lɛ, ehia yɛ owala shihilɛ mli. No, obɔ mɔdɛŋ ni oye nii jogbaŋŋ, owɔ jogbaŋŋ, no baaha ni mɛni, o perform on the high. Okaye, ejaakɛ footballers lɛ, me, I'm setting the record straight. Footballers lɛ, atsɔ. Amɛbɔ mɔdɛŋ yɛ pitch lɛ nɔ, dani agbɛnɛ hu lɛ. Ona. Ona, mɔ ko hu baakɛɛ akɛ drivers hu nakai amɛyɔɔ. Nakai nɔ, shi footballers. Efee naa baaya, ekɛɛ nakai. Namɔ ji o toughest coach? Coach ko ni eha bo tough time waa. Makɛɛ Coach Afrani. Coach Afrani, but migbekɛbiiashi lɛ, Greater Accra, ni wɔmiitswa coach, ni aya nii nɛɛ, coach ko ni egbe mi mumɔ kwraa. Atsɛɔ lɛ Coach Ofosu Hene. Ni no mli lɛ Greater Accra, midamɔ naa ni no ni mitswa kwraa. Mitee tournament kɛ nibii ni miwa Greater Accra. Shi wɔya tournament ko ni country nɔ waa. Ŋmɛnɛ kɛ wɔna aya, ni eshwie mi kɛ Stephen Appiah kɛ wɔya shia. Ejaakɛ Gamɛi ji nyɛ. Ni ashɛ, jeee. Eshwie wɔ, agbɛnɛ ni wɔshɛ stadium ni wɔbaashi wɔbaaya. Ni eyaloo gbekɛbii komɛi kɛjɛ he kroko kɛba. Ni ekɛɛ wɔya shia. Ni ashwie wɔ. Shi Stephen, efee, eba ni. Card ni a-use yɛ jɛi, eyaje lɛ bag lɛ mli. No ni ashwie wɔ ni ekɛba shia. Ni ekɛba shia. Yoo, maŋbii, sanegbaa eŋɔɔ tamɔ taami. Ni atsɛ gbɛi komɛi yɛ biɛ, wɔbaatsi wɔbɛŋkɛ amɛ. Nyɛnyɛmi yoo Naa Shɔmɛ nɛ, nɔ ni mi hu mikɛɔ ŋmɛnɛ ji, akɛ mɔ otsui, bɔ fɛɛ bɔ ni eji eha mɔ otsui, kɛha wɔsɛɛ ko lɛ, ekolɛ lɛ eyi, eyafee lɔ, efee lucky, akɛ shi enyɛmimɛi shia efee nɔ fɛɛ nɔ. Bianɛ jeŋ ewa. Hewɔ mi hu mikase nɔ ko, akɛ bɔ fɛɛ bɔ ni eji lɛ, mimɔ mitsui, yinɔi ni miba. Nɔ ni wɔnyɛmi Laryea Kingston ekɛɛ wɔ nɛ. Wɔbaaŋɔ shidaa kpele wɔha wɔnyɛmi Laryea Kingston akɛ shi ni wɔtsi eyagbo lɛ, egbele wɔ. Nyɛnyɛmi yoo Naa Shɔmɛ nɛ, yɛ Tsi Obɛŋkɛ nɔ, mikɛɛ ŋmɛnɛ otsi hu efee be ko. Nyɛkɛ shia kwɛmɔ jurɔ. Agoo, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, be eshɛ. Tsi obɛŋkɛ, mikɛɛ tsi obɛŋkɛ, miŋmɛ wɔshɛ.